I told you are called to be like an eagle. The eagle does when there is a big storm. It says the word, it will soar up. At this present moment, और इस वर्तमान समय में we get weary and lose heart in our life. हम थक जाते हैं और अपने जीवन में हम कमजोर हो जाते हैं। My sermon is about weariness. The last few weeks we have been looking into many aspects. और पिछले कुछ हफ्तों से हम कई अन्य बातों में हम देख रहे थे How we can handle fear, कि कैसे हम भय का सामना कर सकते how we हैं, can stop panicking. कैसे हम घबराहट से बच सकते हैं। This morning the Holy Spirit put the word how we can face the weariness in our mind, soul and body. Surely it is going to be the blessing in our life. I just want to point out 5 things which happens if we have weariness in our life. और आज की सुबह मैं उन 5 बातों को अंकित करने वाला हूँ जो जब हम अपने जीवन में थक जाते हैं तब वह होती है। Weariness lose the sense of pleasure in our life. Weariness make you to lose the passion in your life. Weariness because of the unpredictable situations in your life, because we do not know how long the situation is going to last. Weariness happens when the promises are not fulfilled in your life. Weariness also happen when you are waiting for the promotion and prosperity and it doesn't happen. You get tired or think this is the life that you have to live. I will tell the 3 keys how you are going to face it in your life. Encourage yourself in the Lord परमेश्वर में आप हियाव बांधे और उत्साहित रहे and energize yourself. और अपने आप को ऊर्जान्वित करें। Expect great and good things in your life. Third thing, let me tell. तीसरी बात को मैं बताऊंगा, You are called like an eagle. आप एक उकाब के समान बुलाए गए हैं। We read out in TPT translation. TPT अनुवाद में मैं इसे पढ़ूंगा। Those who wait for Yahweh's grace will experience divine strength. They will rise up on soaring wings and fly like eagles. They will run the race, not growing weary, and they will walk through life without giving up. You are called to be like an eagle. Why God kept the Sabbath? परमेश्वर ने सब्त को क्यों रखा? Because God wants His people to rest one day. क्योंकि परमेश्वर चाहता था कि उसके लोग एक दिन आराम करें। God can change any situations. परमेश्वर किसी भी परिस्थिति को I want बदल to सकता tell है। you it's the time to restart your life. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक नई शुरुआत का समय है। Realign your life. अपने जीवन को दोबारा से आप जोड़िए, Restructure your life. दोबारा से पुनर्गठन करिए And अपने get जीवन का। refreshed and return to the Lord. God can make a new start in your life. परमेश्वर आपके जीवन में एक नई शुरुआत को New दे सकते things हैं। God can do in your नए life. कार्य परमेश्वर कर सकता I है। was hearing about William Carey and reading about him. 12 years from 1800 he was in India and he translated so much of portion of the Bible. He started the printing press. So much of Indian languages he translated, and in the printing press he had everything. The whole printing press burned. 12 years of all his work was turned into ashes. The very 14 special fonts of Asian languages, everything was gone into ashes. But what he did? और वह क्या करता है?
After 12 months, 12 महीनों के बाद he told, वह इस प्रकार से कहा I am going to walk into this road again. कि मैं इस मार्ग में दोबारा से चलने वाला हूँ। I will walk into this road the second मैं time. दोबारा से दूसरी बार इस मार्ग में चलूंगा। And he translated the Bible and many portions of the Bible in 44 Indian languages. If you lost your strength, my dear brother, अगर आपने अपनी सामर्थ्य को खो दिया if है, you're physically down in your अगर life, शारीरिक रूप में आप नीचे if हैं, you're tired in your financial अगर आर्थिक realm, रूप में आप थक चुके हैं, if you're tired teaching your अगर children, अपने बच्चों को सिखा सिखा के आप थक चुके when हैं, the battle is so longer, अगर यह युद्ध बहुत बड़ा है, you think, oh Lord, how long? आप सोच सकते हैं कि परमेश्वर कब But तक। I want to tell you, आपको बताना चाहता हूँ, God can make it again in your life. परमेश्वर आपके जीवन में इसे दोबारा से When He बना makes it सकता है। again, जब वह दोबारा से He बनाता will है, more make it even more better. हमारे यीशु मसीह का अनुग्रह, परमेश्वर का प्रेम, पवित्र आत्मा की सेवा के बाद अब से लेकर हमेशा तक होते रहे। Amen. God bless you. God be with you in this whole month. Be refreshed. There is a new start, a restart, and new beginnings, and new things proceeding in your life, in every area of your life. God bless you.